Ini sambal terasi guys. Oke, sekarang kita makan lagi guys. Kita makan pakai sambal terasi ya. Oh, sambal terasi doang. Jangan lupa berdoa dulu ya. Cabe banyak bener. Oh, kita urap-urap ya. Kita aduk-aduk sampai merata. Enak. Minum dulu. Lumayan. Baik. Gue keringetan. Keringetan gua.